Rhawn da a croeso i'r sesiwn olaf fan hyn ar gyfer blwyddyn 11 TGAU yn sesiynau tachwedd rhagfer yma. Ni'n mynd i edrych ar priodweddau yma. Mae hon yn dod yn rhan o Cemeg 1.5.1 os chi'n gwneud Cemeg dwyradd a 2.1 os chi'n gwneud Cemeg triphleg fan hyn. Mae hon hefyd yn cael yn gorgyffwrdd gyda rai o'r unedau arall, enghraifft y Cemeg organig, ble ni'n edrych ar olew crau a priodweddau olew crau hefyd. Byddwch yn barod gyda pensil a pisiwn o bapur fan hyn. Bydd angen chi wneud nifer o gwestiynau wrth i ni'n mynd ymlaen. Ond bydd ni'n edrych ar metelau, anfetelau a lledfetelau. Wedyn, edrych ar priodweddau, y gwahanol sylweddau yma. Y mathau o bondio a priodweddau bondio sy'n gysylltiedig gyda rein. So yn gyntaf, mae pob metel i'w gael ar ochr chwith y tabl cyfnodol, mae'r anfetelau i'w cael ar ochr dde, a rhwng rhain mae yna lledfetenau, y semi-metals. So, cwbl o bethau fan hyn, fel arfer ar eich tabl cyfnodol chi, mae hydrogen rhywle yn y canol fan hyn. Mae hwnna'n cael ei cynnwys mewn gyda'r anfetelau. A mae dyn ni y grisiau yma sydd yn dod lawr y tabl cyfnodol. Sydd yn gwahanu'r metelau a'r anfetelau. A ni'n gallu gweld fan hyn ar naill ochr ar naill ochr y llinell yma ni'n cael y metelau ar un ochr, anfetelau ar ochr arall, a rhwng rein ar y grisiau yna mae dyna'r lledfetelau, semi-metals yma, sydd yn bach yn wahanol, a bydd ni'n mynd dros hwnna mewn tymed bach. So, tasg cyntaf. Defnyddiwch y tabl cyfnodol i nodi os yw'r canlynol y metelau, anfetelau neu lledfetelau. So mae dynnu'r elfennau draw ar yr ochr mewn, copr, magnesium, phosphorus, arsenic a rhodium. Mae'r symbolau wedi cael ei roi i chi. So fi'n rhoi munud bach i chi geisio ffindo ble mae rein ar y tabl cyfnodol a nodi lawr os maen nhw'n metelau, anfetelau neu lledfetelau. Os oes angen munud bach arall, gwasgwch pause nawr. Os chi'n hapus i mynd ymlaen, bydd yna'n ffain byddai'n mynd trwy'r atebion. So yn gyntaf, copr sydd dyn ni fan hyn yw metal. Mae dyn ni magnesium draw yr ochr yma sydd hefyd yn metal. Phosphorus fan hyn yn anfetal. Mae arsenic just o dan, sy'n dod mewn i'r lledfetelau. So lledfetal, yr un olaf, rhodium fan hyn yw metal. Da iawn os ydych chi wedi cael reina yn gywir. Y gwahaniaeth fan hyn rhwng metelau ac anfetelau. So, mae rein ar yr ochr chwith yma, yn priodweddau metal. Mae'r ochr dde yma yn priodweddau anfetal. Mae angen i chi dysgu rein. So, os ni'n edrych ar priodweddau metal ac anfetal, maen nhw bron yn gwrthwyneb i'w gilydd. So, gallwch chi gweld fan hyn, metelau gyda ymdoddbwynt a berwbwynt uchel, mae anfetelau gyda ymdoddbwynt a berwbwynt isel. So, ar gyfer metelau, mae angen tymheredd uchel, so neu llawer o egni i torri'r bondiau mwyn newid cyflwr. A beth ni'n sôn fan hyn, ymdoddbwynt, os ni'n cofio, os ni'n toddi rhywbeth mae'n newid o fod yn solid i hylif, a berwi yn meddwl bod yn troi o fod yn hylif i nwy. So mae angen tymheredd uchel mwyn achosi hynna. Mewn metelau, mewn anfetelau, mae hon yn digwydd, y newidiadau cyflwr yn digwydd ar egni, gyda egni isel neu tymheredd isel. Mae metelau gyda dwysedd uchel, so mas uchel am ei cyfaint, a mae anfetelau gyda dwysedd isel, so gallwn ni edrych ar y gwrthrych bach, enghraifft marble. So os oedd y marble wedi cael ei wneud allan o gwydr, bydd y mas yn eitha isel am ei maint. Ond os oedd yr un marble na wedi cael ei wneud allan o metal, rhywbeth fel plwm, neu copr, bydd y mas lot yn uwch, hyd yn oed bod nhw'r un cyfaint. Ni wedyn yn gallu gweld bod metelau yn dangos lystar, maen nhw'n sgleiniog.
sy'n mynd nhw'n adlewyrchu golau. Okay? Ble does dim lyster gyda'r anfetelau. Mae metelau yn dargludyddion. Okay? So yn cludo cerrynt neu gres trwy'r deunydd. Mae anfetelau yn ynysyddion. Okay? So yn atal y cerrynt neu gres trwy'r deunydd. Gallwn ni enghreiffdio hon. Os ni'n meddwl am sosban, mae'r sosban wedi cael ei creu allan o metel, okay? Achos mae'n cludo'r gres, gadael y gres mynd trwyddo fe mwyn coginio'r bwyd. Ond mae'r dolen wedi cael ei wneud allan o plastig, achos ni ddim moyn llosgi dwylo ni pryd i ni'n coginio. Okay? Mae metelau hefyd yn hydrin ac yn hydwyth. Yn newid siap neu plygu wrth roi grym arno, a o'n i'n gallu tynnu nhw mewn i wifrau. Okay? Ar gwrthwyneb yna, mae anfetelau yn brau. Okay? So, wrth i ni taro rein, maen nhw'n torri mewn i darnau man wrth roi grym arno. So, gan i just cymryd y siampl fan hyn o metel fel copper yn gyntaf fan hyn. Mae copper yn gallu cael ei tynnu mewn i wifrau, mae'n cael ei defnyddio ar gyfer gwifrau rownd y tŷ. Okay. Mae fe'n gallu newid siap neu plygu. So, os ni'n meddwl amdano copper rownd y tŷ, mae'n cael ei defnyddio ar gyfer pibellau dŵr. Okay. Ble ar y degau mae angen plygu reinau i mynd rhwng corneli. Ar y gwrthwyneb, mae rhywbeth fel gwydr yn brau. So, os ni'n taro gwydr, bydd yn actually torri mewn i darnau man. Does dim modd newid siap trwy y taro. Okay. A mae lled fetelau fan hyn yn eistedd rhywle rhwng y ddau. So mae lled fetel yw sylwedd sydd yn dangos priodweddau metelig ac anfetelig. A fi wedi cymryd silicon fel esiampl yma. Okay? Wrth edrych ar y silicon, byddwn ni probably yn dweud bod yn edrych fel metal, oherwydd mae fe'n adlewyrchu golau, mae fe'n edrych yn metelig. Okay? Mae'n gallu dargludo trydan o dan yr amodau cywir, so mae'n lled dargludydd. So mae'n dweud bod efallai yn metal neu yn anfetal. Fi jyst mynd i simuleiddio hon fan hyn. Mae ganddo lystar fel metelau. Dwi ddim yn hydwyth neu hydrin, so mae'n fwy fel anfetal, a mae'n brau neu'n brittle fan hyn, sy'n tymud bach fwy fel anfetal. So, oherwydd dwi ddim yn dangos y priodweddau ar un ochr neu'r llall, ni'n galw e'n lled fetal. Okay? Mae dyn ni enghreifftiau gwahanol, a maen nhw ar bwys y grisiau yna sy'n mynd lawr yn y tabl cyfnodol. Gan i sôn tymud bach am ymdoddbwynt a berwbwynt, achos mae hon yn rhywle ble mae pobl yn mynd yn sownd ar y degau. Mae pob sylwedd yn gallu bodoli fel solid, hylif neu nwy. Okay? Pob elfen yn ni'n gweld. Okay? A mae hwnna'n rhywbeth mae pobl yn camddeall wrth ni sôn am y pethau yma. Enghraifft, mae magnesium, okay? Neu aluminium yn metelau ar y tymheredd ystafell, oherwydd mae dyn nhw ymdoddbwynt a berwbwynt uchel. So mae angen llawer o egni i troi nhw mewn i hylif, o solid i hylif, neu o hylif i nwy. Okay? Felly mae'r metelau, fel aluminium, yn gallu bodoli fel nwyon, os ni'n cynhyddu'r tymheredd yn digon uchel. So mae'r newidiadau cyflwr yn digwydd ar tymhereddau gwahanol ar gyfer pob sylwedd. Okay? So un peth arall, gan i darllen trwy hon, cam syniad cyffredin bod angen i'r tymheredd fod yn uchel mwyn berwi sylwedd. Bydd rhywbeth fel dŵr yn berwi ar tymheredd 100 gradd Celsius, ond bydd sylweddau arall yn gallu berwi ar tymheredd llawer yn is na hyn. So, ni goffo just cofio bod berwi yw'r newid cyflwr o fod yn hylif mewn i nwy. Okay? So, i ni fel arfer yn cysylltu rein gyda dŵr. Okay? So, os ni'n dweud, fi'n freezing, okay? Byddi fel arfer yn meddwl, mae hwnna'n tymheredd isel. Ond mae freezing yn gallu meddwl, sef rewi, yn gallu meddwl bod ni'n troi rhywbeth o hylif i solid. Ac ar gyfer rhywbeth fel sodium, mae hwnna'n digwydd ar 800 gradd Celsius. Wel, dwi'n ddim yn oer. Okay? So, mae'n gwahanol ar gyfer pob sylwedd. Gen i edrych ar cwbl enghreifftiau. Okay, so ymdoddbwynt, pan fo elfen yn troi o solid i hylif, a berwbwynt pan fo elfen yn troi o fod yn hylif i nwy. So gan i edrych ar beth sydd dyn ni fan hyn. Mae'r berwbwynt yn dod ar y pwynt yma, sef y tymheredd ble mae'n newid cyflwr. Ymdoddbwynt fan hyn yw'r ble mae fe'n newid cyflwr fan hyn. So mae fe'n, os ni'n edrych ar esiampl fan hyn, sodium, ymdoddbwynt 800 gradd Celsius, a berwbwynt 1500.
So, os ni'n edrych ar yr ochr yma, mae'n dweud pa cyflwr bydd sodiwm ar 100 gradd Celsius. Wel, ble bydd 100 yn dod fan hyn ar y graddfa yma, bydde o dan 800. So, ar y pwynt 100 gradd Celsius, bydde dal yn solid. Ar 200, bydde dal yn solid. Ar 900 nawr, mae fe wedi mynd heibio ei ymdoddbwynt. So, ni'n gallu gweld 900 fan hyn, felly bydd sodiwm yn y cyflwr hylifol am 900 gradd Celsius, ac felly ar 2000 gradd Celsius, mae'n uwch na 1500, so mae'n uwch na'r berwbwynt yma, so bydd yn bodoli fel nwy ar y tymerydd. Gan ni edrych ar rhywbeth ar ochr arall i'r raddfa. So, clorin. Clorin gyda ymdoddbwynt o minus 150 a berwbwynt minus 36. So, yn gofyn fan hyn, pa cyflwr bydd sodiwm ar 100 gradd Celsius? Wel, ble di 100 yn dod fan hyn ar y graddfa? Wel, mae 0 yn dod tua fan hyn. Okay? Felly bydd 100 yn uwch. So, bydd unrhyw beth sydd yn uwch na minus 36, bydd sodiwm yn y cyflwr ddeuol. Okay? Fe mi roi rein y ffigurau am y mewn. So, ar minus 10, wel, mae minus 10 yn dod fan hyn. So, bydde dal yn bodoli fel nwy ar minus 10. Minus 210, reit lawr y gwaelod. So, bydd, dal hon dweud clorin. Okay. Bydd clorin yn bodoli fel solid ar minus 210, a minus 149 yw un reit fan hyn, just o dan fan hyn. So, bydde yn y cyflwr hylifol, okay, ar minus 149. A rhywbeth dda i gofio fan hyn, okay, so tyfu bach o cheto, tyfu bach yw, os mae'n gofyn i ni, beth yw cyflwr rhywbeth, okay, os mae'r tymheredd yn dod rhwng yr ymdoddbwynt a'r berwbwynt, so os mae da ni rif rhwng minus 150 a minus 36, bydde wastad yn hylif. Okay, ni'n gallu gweld fan hyn, unrhyw beth rhwng minus 36 a minus 150 yn cyflwr hylifol. Unrhyw beth yn llai na 150 bydd yn solid, mwy na minus 36 bydd yn nwy. Okay, cwbl o cwestiynau ymarfer. Byddwn ni'n rhoi bach o amser i chi i ddadansoddi ddweud, a wedyn mynd dros yr atebion. Beth yw cyflwr A, 100 gradd Celsius? So, mae tabl canlynol yn dangos rhywfaint o wybodaeth am 5 elfen. Mae'n dangos ymdoddbwynt, berwbwynt a'r dargludydd trydanol. Okay, so meddyliwch. Ar 100 gradd Celsius, beth bydd cyflwr A? 20 eiliad i chi wneud penderfyniad. Solid, hylif neu nwy? Okay, gwasgwch pause os chi moyn mwy o amser, ond gael ei symud ymlaen. Okay, so bydd A fan hyn, fi'n mynd i wneud y diagram ar yr ochr fan hyn, so solid, hylif nwy. Fi'n mynd i roi ymdoddbwynt fan hyn, a fi'n mynd i roi berwbwynt fan hyn. So, ymdoddbwynt yw 113 a berwbwynt 445. Os ni'n gweld ble bydd 100 yn ffito ar y raddfa yma, bydde lawr y gwaelod, so bydd A yn bodoli fel solid. Da iawn os chi wedi cael hwnna'n gywir. Okay, yr un nesaf. Beth yw cyflwr E ar 1650? Cofiwch i ddefnyddio y graddfa yma ar yr ochr os mae fe'n helpu. Okay, so nwy, hylif, solid. Rowch mewn beth yw'r ymdoddbwynt, beth yw'r berwbwynt, a wedyn penderfynu pa cyflwr, beth bydd cyflwr E ar 1650. Unwaith eto, gwasgwch pause os chi moyn bach mwy o amser. Okay. Ond os chi'n gallu gweld fan hyn, bydd hon yn 1540 fan hyn a 2750. So, mae 1650 yn dod rhwng y ddau, so bydd hon yn cyflwr hylifol. Da iawn. Okay, pa elfen yw'r un metelig? Okay, so mae angen i cofio priodweddau metel nawr. Okay? So ni'n edrych ar sylwedd sydd ag ymdoddbwynt a berwbwynt uchel ac sydd yn dargludydd trydanol. 30 eiliad i chi wneud eich penderfyniad. Okay, unwaith eto, gwasgwch pause os oes angen mwy o amser fan hyn. Okay, so, yn gyntaf, ni'n edrych ar
rhywbeth sydd yn dargludo trydan. So, yn fan hyn, yn syth, ni gallwn ni croesi mas y rai sydd yn dargludyddion gwael, C, D a A. A gyda'r opsiynau sydd yn ni, ni'n gwybod bod e ddim yn C, D neu A, so ni'n rhoi E i ni. Ond gan ni just gwirio fan hyn yn erbyn y gilydd, dyle fod ymdoddbwynt a berwbwynt uchel gan E, mae hwnna'n wir, oes ymdoddbwynt a berwbwynt uchel gyda B? Na. Okay, so yr ateb cywir fan hyn yw E. Cwestiwn nesaf. A elfennau yw rai anfetelig. Okay, so yn cofio ymdoddbwynt a berwbwynt isel ar gyfer anfetelau a dargludyddion trydanol gwael. Newch eich penderfyniad, beth yw'r ateb cywir? Gwasgwch pause unwaith eto, os chi'n moyn bach mwy o amser. Okay, so, yn sydyn fan hyn, fi'n mynd i mynd i ymdoddbwynt a berwbwynt. Fi'n mynd i edrych ar pa rai sydd gyda ymdoddbwyntiau a berwbwyntiau uchel. So, yn syth, fi'n gallu croesi C ac E allan. Okay? Wedyn, i fi moyn gweld os maen nhw'n dargludyddion gwael. So mae hon yn cael ei croesi mas fan hyn, achos mae'n dargludydd da. Okay. Felly, y rai sydd dyn ni ar ôl, okay, yw A a D. Okay? A byddwn ni'n meddwl efallai bod 113 yn ymdoddbwynt eitha uchel. Ond mewn Cemeg, byddwn ni'n probably meddwl am ymdoddbwynt uchel, rhywbeth dros 400 gradd Celsius, okay, a berwbwynt uchel, rhywbeth dros, yn agos i 800 i 1000 gradd Celsius. Okay, so hyd yn oed bod e'n boeth i ni, wrth edrych ar yr holl raddfa o gwahanol pethau, dyw ddim mor boeth yna. Okay, so mynd ymlaen. So lled fetel sydd yn y tabl. Wel, mae hwn yn tymed bach yn haws i ni wneud, okay, achos o'n i wedi dweud pa rai yw'r rai metelig, pa rai yw'r anfetelig. Okay, so gael just mynd tros hon. So, lled fetelau, ni'n edrych am priodweddau metelig ac anfetelig. So, ni ddim yn gallu croesi mas fan hyn. Ni'n gwybod bod A a D, okay, pethau yn sylweddau anfetelig. Ni hefyd yn gwybod bod E yn sylwedd metelig, sy'n gadael B a C i ni. So, yr ateb cywir yw 2 fan hyn, gan i trafod pam. Mae'r ymdoddbwynt gyda B a berwbwynt yn isel, ond mae fe'r dargludydd da. Os oedd e'n anfetel, byddai'n disgwyl bod y dargludydd trydanol i fod yn wael. Okay? A mae'r gwrthwyneb yn gywir am C. Okay? So mae'r ymdoddbwynt a'r berwbwynt yn uchel, fel metel, ond mae fe'n dargludydd trydanol gwael. Da iawn os chi wedi cael hwnna yn gywir. Okay, pa elfennau sy'n mewn cyflwr hylifol ar -37? So fi'n mynd i gadael i chi mynd ati i wneud hon ar ben eich hun. Fi'n mynd dros yr ateb mewn 30 eiliad. Edrychwch, meddyliwch. Beth ydy ymdoddbwynt, beth ydy berwbwynt yn meddwl. Okay, gwasgwch pause os chi'n moyn bach mwy o amser. Okay, ond gan i wneud y graddfa yma unwaith eto. Solid hylif nwy, ymdoddbwynt a berwbwynt. So beth ni'n edrych fan hyn nawr yw, ni'n edrych ar y rai hylifol yw'r rai sy'n mynd i bod rhwng y berwbwynt a'r ymdoddbwynt. Okay, so os oes ffigur yn dod mewn fan hyn, okay, a mae -37 mynd i bod rhwng yr ymdoddbwynt a'r berwbwynt, bydd y peth na mewn cyflwr hylifol. Wel, mae -37 yn llai na'r berwbwynt yma, so dwi ddim yn A. Okay? Mae -37, mae fe'n uwch na -39 yn llai na hon, so bydd hwnna'n, fi gallu rhoi tic fan hyn. Mae hon, -37 yn llai na hon. -37 yn uwch na -101, ond yn llai na hon. Da iawn, okay? A wedyn, yr un olaf, bydd e'n llai, so'r ateb cywir fan hyn yw B a D. Da iawn os chi wedi cael hynna yn gywir. So, bondio. Gan i clymu hon mewn gyda bondio. Mae tomau'n gallu bodoli yn unigol fel elfennau neu cyfansoddion.
Mae'r atomau yma yn yngweithio gyda'i gilydd mwyn bondio i ffurfio sylwedd sydd yn fwy sefydlog. Mae hyn yn gallu digwydd mewn ffyrdd wahanol, ond mae rhaid gwybod y math o fondio sy'n cymryd lle cyn gallu llunio sut mae'r atomau yn ymddwyn wrth ymuno gyda'i gilydd. So mae'n clymu mewn gyda'r sesiwn wythnos diwethaf, ond wedi wneud ar llunio bondio metelig, bondio ionig a bondio cofalent. So wrth penderfynu ar y math o fondio, mae'n bwysig cofio lleoliad metelau ac anfetelau yn y tabl cyfnodol. Okay? 3 gwahanol math o fondio, metelig, sydd rhwng metelau, ionig, sy'n digwydd rhwng metel ac anfetel, a cofalent, sy'n digwydd rhwng 2 anfetel. So, tasg cyflym i chi wneud fan hyn, okay? Tebyg iawn i'r un o'r sesiwn diwethaf. Fi moyn i chi edrych ar y gwahanol sylweddau sydd dyn ni yma, a penderfynu os mae rhain yn bondio metelig, ionig neu cofalent. Okay? So mae'r allwedd lawr y gwaelod fan hyn yn dweud beth sydd yn bondio gyda'i gilydd mwyn i rhain digwydd. Mae dyn ni 10 esiampl. So wrth i chi wneud hon, byddai'n rhoi symbolau lawr i gweld os chi'n gallu ffindo ble maen nhw. So enghraifft fan hyn, magnesium fan hyn, oxygen fan hyn, mae dyn ni 1 metal, 1 anfetel. Wel, bydd hon yn bondio ionig. Okay? Na i roi lawr beth yw symbolau yr elfennau i helpu chi. Okay, so ewch ati i ceisio ffindo allan os mae rhain yn bondio metelig, bondio ionig, neu bondio cofalent. Okay, byddai'n gofyn i chi fan hyn i gwasgu pause os angen mwy o amser, ond byddai'n bwrw ymlaen, okay? Byddai'n ni bach mwy i penderfynu. So bydd beryllium yn bondio metelig, chlorine ac oxygen yn bondio cofalent, sodium a chlorine bondio ionig, nitrogen a carbon, cofalent, calcium, metelig, boron a nitrogen, cofalent, nitrogen, cofalent, oxygen, cofalent, a silicon ac oxygen yn dod draw ar yr ochr yma, sy'n bydd hon hefyd yn cofalent. Da iawn os chi'n cael reina yn gywir. Okay, so dyma diagramau bondio ni wedi mynd dros wythnos diwetha. So, y bondio metelig, bondio covalent syml yn edrych fel hyn ar raddfa bach, ond wrth i ni edrych ar nifer o moleciwlau ar bwys y gilydd yn edrych yn tebyg i beth sydd yn ni fan hyn. So gall hon fod yn enghraifft o chlorine, okay? Gall hon fan hyn fod yn enghraifft o carbon dioxide, efallai bydd hon yn dŵr, okay? A gall hon fod yn enghraifft hydrogen chloride. Ni hefyd yn edrych ar y dellten ionig, okay? So bondio ionig, ble mae ni'n ffurfio ion positif a negatif yn dod at ei gilydd. Ond mae angen i ni cofio fan hyn, nid just un atom neu un ion sy'n cael ei ffurfio mewn bondio ionig. Ni'n sôn am cannoedd o miloedd o gwahanol ionau yn ffurfio, a maen nhw'n ffurfio'r dellten ionig sy'n edrych yn debyg i hon. A hefyd, bondio cofalent enfawr, ble ni'n dod mewn strwythurau fel diamond, okay? Neu graffit sydd dyn ni draw fan hyn ar deilliadau gwahanol o graffit. So, Ymdoddbwynt a berwbwynt. Da ni'n mynd trwy'r priodweddau a mynd trwy gwahanol mathau o fondio i dangos pa rai bydd gyda ymdoddbwynt a berwbwynt uchel. So, os oes bondio cryf gan sylwedd, bydd angen llawer o egni wahanu'r atomau o'i gilydd. Mae hyn yn golygu, mae angen tymheredd uchel i newydd cyflwr. Enghraifft, copr 1085 gradd Celsius i ymdoddi, troi, ond ni'n gallu gweld ymdoddbwynt fan hyn yn troi o fod yn solid i hylif. Os oes bondio gwan gan sylwedd, nid oes angen llawer o egni wahanu'r atomau o'i gilydd. Mae hyn yn golygu bydd newid cyflwr yn digwydd ar tymheredd
llawer yn is. So berwbwynt ocsigen yw -183. Okay? So mae angen, mwyn troi ocsigen mewn I hylif, mae angen mynd I tymheredd yn llai na -183. So os ni'n edrych ar rein, y rai sydd gyda ymdoddbwynt y berwbwynt uchel, bydd y bondio metelig, y dellten ionig, a'r bondio cofalent enfawr. Rhesymeg dros hon. Mae yna môr o electronau o amgylch dellten o ionau positif fan hyn. Mae yna grym electrostatic cryf. Grym electrostatic yw'r gwefr rhwng positif a negatif. Mae rhain yn tynnu at ei gilydd. So os maen nhw'n tynnu at ei gilydd, mae angen lot o egni gwahanu nhw. Mae'r un peth fan hyn yn digwydd lawr mewn dellten ionig. Okay? Mae dynnu'r positives a negatives ar bwys ei gilydd. Mae'r atyniad electrostatic rhwng yr ionau yma. Felly bydd ymdoddbwynt a berwbwynt uchel gan sylweddau ionig. Mae sylweddau cofalent enfawr, okay? Ble mae dynnu cannoedd y miloedd o atomau yn dod at ei gilydd gyda bondiau cryf. Okay? Bondiau cofalent cryf fan hyn yn cadw nhw at ei gilydd. Ond mewn bondio cofalent syml, oherwydd mae'r sylweddau yn bach iawn, okay? O fewn y sylwedd yma, okay? Y carbon dioxide fel ni'n sôn, bydd y bondiau'n gryf rhwng y carbon a'r oxygen fel esiampl, ond rhwng y gwahanol moleciwlau, mae yna bondiau gwan. Okay? Ni gael y rein y bondiau van de Waals, okay? Neu bondiau rhwng foleciwlaidd. A oherwydd mae rein yn wan, does dim angen llawer o egni I torri rein, ac felly bydd ymdoddbwynt a berwbwynt y sylweddau yma yn isa. Okay, gan I edrych ar os mae rhywbeth yn hydwyth a hydrin neu yn frau. Bydd sylwedd yn hydwyth a hydrin os ydy'r haenau o ionau sy'n cadw at ei gilydd yn gallu llithro heibio ei gilydd heb torri. Yr unig math o sylweddau sy'n dangos priodweddau hydwyth a hydrin yw metelau, gan fod môr o electronau yn cadw'r haenau gyda'i gilydd os ys grym yn cael ei roi at nhw. So fan hyn, ni gallu gweld y dellten o ionau positif, gan môr o electronau. Os ni'n rhoi grym fan hyn, yn gythio ar draws fan hyn, ac ar draws y ffordd arall, mae'r haenau yn llithro, ond oherwydd mae'r môr o electronau yna yn cadw nhw at ei gilydd, okay, gyda'r grym electrostatic cryf yna, mae'n bosib I taro metal a newid siap heb torri'r metal. Ar un ffordd, gallwn ni actually tynnu fe mewn I haenau fwy a tenau, okay, I wneud gwifrau allan ohonyn nhw, neu efallai bydd y siampl fan hyn o ffoil aluminium, bod ni'n gallu rhoi hon trwy rollers fan hyn I wneud eto bach fwy tenau mwyn defnyddio I roi ein sandwiches mewn. Okay, so, y rai sydd yn hydwyth a hydrin neu brau, okay, ni'n gallu gweld fan hyn, yr unig un fan hyn sy'n hydwyth a hydrin, bydd bondio metelig, bydd dellten ionig yn brau, bydd cofalent enfawr yn brau. Okay? Hyd yn oed bod rhywbeth fel diamond gyda bondiau cryf, os ni yn torri'r bondio yna, okay, bydde yn mynd mewn I darnau bach, a dyna sut ni'n torri diamantiau. Okay? Dyw cofalent syml ddim really yn dod mewn I hon, oherwydd mae dyn nhw ymdoddbwynt a berwbwynt isel, fel solidau, mae angen tymheredd mor isel, okay, ni ddim yn edrych arno reina yn yr un modd. Okay. Os ni'n edrych fan hyn, gyda'r dellten ionig, mae hwn yn gwrthwyneb, a ni wedi dweud, os ydyn dynnu haenau dellten o ionau positif gyda electronau rownd bydd yn aros gyda gilydd. Ond mae dellten ionig yn brau oherwydd y strwythau. Os ni'n gweld fan hyn, os ni'n gythio dellten ionig gyda'i gilydd, beth sy'n digwydd, mae'r grym atyniadol rhwng y positif a'r negatif I ddechrau da fan hyn, yn cael ei gythio ar draws, ble bydd negatif a negatif ar bwys y gilydd, a positif ar bwys y gilydd. Os mae hwnna'n digwydd, mae'n haenau yn llithro dros y gilydd gan achosi ionau o gwefr tebyg I fod nesaf at ei gilydd, ac felly mae grym gwrthyru yn ffurfio sy'n gythio'r haenau ar wahân, felly mae fe'n torri. Dyna pam mae dellten ionig yn frau. Okay, gan I edrych ar hydoddedd mewn dŵr. Os yw sylwedd yn gallu ffurfio bondiau cryf gyda dŵr, wnaeth hydoddi. Bydd angen i'r bondiau yma fod yn gryfach rhwng y sylwedd a'r dŵr nag rhwng moleciwlau dŵr a'i gilydd. So fan hyn, esiampl fan hyn,
Sylweddau ionig yn hydawdd gan fod yr ionau yn ffurfio bondiau cryf gyda dŵr. Mae sodium fan hyn yn actually ffurfio bondiau gyda'r oxygen. Okay? So gan i roi H fan hyn. Okay? A bydd chlorine sy'n negatif yn ffurfio bondiau gyda'r hydrogen. A mae'r bond rhwng y chlorine a'r hydrogen fan hyn yn gryfach na'r bond sydd rhwng dŵr a dŵr ei hun. Os mae hwnna'n bodoli, bydd rhywbeth yn hydoddi. So, enghraifft sodium chloride fan hyn, NaCl, yw halen. Os rhoi halen mewn dŵr, naiff e hydoddi. Os ni'n rhoi sylweddau moleciwlau cofalent syml gyda dŵr, dos dim gwefrau fan hyn. Okay? Dos dim gwefrau ar moleciwl yma, enghraifft fan hyn o rhywbeth fel methan, ac felly dwi ddim yn gallu ffurfio bondiau gyda dŵr, mae'r atyniadau rhwng dŵr a'i gilydd yn fwy cryf ac felly bydd yn anhydaf. So, hydoddydd mewn dŵr, yr unig rai fan hyn sydd yn hydawdd mewn dŵr yw'r dellten ionig. Okay? A'ch cofio rein, gyda cofalent enfawr, dos dim gwefrau i ffurfio bondiau gyda dŵr. Cofalent syml, dos dim gwefrau i ffurfio bondiau gyda dŵr. A gyda metelig, okay, mae hwn yn aros fel dellten, okay, ble dyn nhw ddim yn hydoddi mewn dŵr. Okay. Ar wahân i rai o'r elfennau grŵp 1, efallai ni wedi gwneud blwyddyn diwethaf, lithium, sodium, potassium sydd yn adweithio gyda dŵr. Okay. Ond fyna maen nhw'n ffurfio hydroxidau, okay, sydd yn hydawdd iawn. Okay, dargludydd neu ynysydd. Bydd sylwedd yn dargludydd os electronau neu ionau rydd sy'n gallu symud i cludo'r gwefr. Cofiwch, cerrynt yw'r llif o electronau. Mae hwn yn dod o blwyddyn 10 ffiseg. Mae electronau rydd yn gallu iogi i sylwedd cludo gres hefyd. Mae'r electronau ac ionau yn gallu bwrw mewn ionau neu electronau cyfagos i trosglwyddo'r egni thermol. So dyna pam os ni'n dal llwy dros fflam, okay, beth bydd yn digwydd, bydd yr ochr yna, gan i dweud bod hon yn llwy lawr y gwaelod, fi'n mynd i wneud diagram bach fan hyn. Os ni'n dal ar yr ochr yma, a grysogi'r ochr arall, mae'r ionau neu'r electronau'n gallu bwrw mewn i gilydd yn trosglwyddo'r egni yna, ac o fewn amser bydd y gres yn teithio lawr tuag at o ran oer, okay, a gallu rhoi llosg i ni. Os ni'n edrych ar cludo gwefr fan hyn, mae'r môr o electronau fan hyn mewn metal wedi cael ei cynrychioli gan y dotiau bach glas fan hyn yn rydd i symud. So os ni'n rhoi cerrynt rhoi gwefr negatif a positif fan hyn a naill ochr, mae'r electronau gan bod nhw'n negatif yn mynd i llifo tuag at yr ochr positif. Okay? So metal wedi cysylltu i fatri, a mae'n meddwl bydd y metal yna yn dargludo trydan. So, unwaith eto, mae metelau yn dargludydd. Can rhoi dargludo. Mae cofalent syml yn ynysydd. Okay? Does dim electronau neu ionau rydd fan hyn. Cofalent enfawr. Okay? Bach fwy tricky fan hyn, so bydd ni'n trafod hynna mewn eiliad. Ond mae dellten ionig, okay, ar y degau yn gallu dargludo, ond ar y degau arall ddim. Okay? So, gan i edrych ar metelig. Y dargludydd neu ynysydd, ni wedi trafod hon yn barod. Okay? So mae metelau gyda'r môr o electronau sy'n gallu llifo pryd maen nhw'n cysylltu gyda gwefr. Okay? So mae rhain yn dargludo trydan. Okay, ionig fan hyn, okay, ni wedi sôn bod angen i ionau neu electronau fod yn rydd i dargludo trydan. So ni'n gweld fan hyn, os mae cyfansoddion ionig yn solid, okay, nid yw'r bwlb yma'n goleuo. So dyn nhw ddim yn dargludo trydan, okay, pryd maen nhw yn solid. Ond os ni'n gallu gwahanu'r ionau yna o'i gilydd, mae'r ionau nawr yn rydd i symud. Okay? Ac felly, os ni'n grysogi'r cyfansoddion ionig yma i fod yn hylif, gan fod yr ionau yn rydd i symud, bydd y wedyn yn dargludo trydan. Mae hon wastad yn dod lan. Okay? Cwestiwn bach ar hon. Trafodwch ar pa cyflwr ydy cyfansoddion ionig yn gallu dargludo trydan, beth yw'r reswm dros hon. Okay? So cofiwch, electronau neu ionau rydd yn galluogi i sylwedd i dargludo trydan. Okay? Cofalent syml, i sôn am hon, nhw'n ynysydd. Okay? Y reswm am hon, mae'r electronau fan hyn, okay,
yn sownd yn y bond. Maen nhw'n gysylltiedig, gyda yr holl sylwedd. Ac felly nid yw'r electronau yma yn rhwydd i symud, does dim dargludo yn digwydd gyda gres neu trydan. Mae cofalent enfawr bach yn wahanol. So os ni'n edrych ar diamond yn gyntaf, mewn diamond mae pob carbon yn bondio i 4 carbon arall. Wel, ni'n gallu gweld fan hyn, mae pob electron fan hyn yn sownd yn y bond. Ond gyda graphen, nanotube carbon, neu Buckminster fullerene, neu gwahanol mathau o fullerenau arall, mae pob carbon yn bondio i 3 carbon arall. A ni'n gallu gweld yr electron yma sydd yn rhydd. Wel, mae hon yn sbar nawr, a mae'n rhydd i symud. So bydd diamond yn ynysydd, a bydd y gweddill yn dargludyddion. Trydanol, oherwydd mae'r electron yna yn rhydd. So cofiwch, diamond, ynysydd, dim electron ei rhydd. Graphene, nanotube a fullerene, gyda un electron rhydd, so maen nhw'n dargludyddion. So yr un olaf sydd angen i drafod, fi'n credu fan hyn nawr, yw caled neu meddal. Bydd sylwedd yn galed os oes bondiau prif ganddo, bydd sylwedd yn feddwl os oes bondiau gwan. So eitha hawdd fan hyn. So mae metelau yn caled, mae bondiau metelig, electrostatic, sydd dyn ni lan fan hyn, rhwng y positif a'r negatif. Mae angen lot o egni i torri reina. Mae diamond yn galed, bondiau cofalent cryf. Mae graphite yn meddal, so byddwn ni'n dweud fan hyn, wel, yn yr haenau gyda graphite, mae yna bondiau cryf, ond rhwng yr haenau, mae dyn ni'r bondiau van der Waals, unwaith eto, neu'r bondiau rhwng foleciwlaidd. A mae rhain yn hawdd i dorri, a dyna pam ni'n defnyddio graphite fel iraid, lubricant sy'n cael ei ddefnyddio mewn mecanweithiau mwyn galluogi i gwahanol pethau llifo, heibio ei gilydd. Ni'n gallu gweld fan hyn, grymoedd gwan van der Waals, yn yr haenau sy'n meddwl bod nhw'n meddwl brau a llithrig. Mae graphite hefyd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer pensiliau am yr un reswm. Oherwydd mae'r haenau yn gallu dod bant ar y papur. Ond mae yna, fel ni'n sôn o'r rhan olaf fan hyn, mae nhw'n electronau dadleuoledig sy'n gallu symud rhwng yr haenau yn gallu dargludo trydan. So, unwaith eto, caled neu brau, bondio metelig yn caled. Mae dellan ionig yn caled. Mae cofalent enfawr yn caled. So, caled drafnyn, ond bydd hon, dim caled neu brau dylhondryd, caled neu meddal. Ymddeheriadau. So, mae hon yn meddal. Ond, os ni'n edrych ar yr esiamplau arall, sef graphene, nanotube carbon, fullerene, bydd reina yn galed oherwydd does dim haenau a bondiau gwan rhwng yr haenau. Covalent syml, bydd hon yn meddal, ond ni'n goffa meddwl bydd angen i hon fod ar cyfer y solid, sef tymheredd isel iawn mwyn i ni gysylltu hwnna gyda priodwedd yma. So cwpl o cwestiynau cyn papur nawr, jyst i gorffen bant. Yn seiliedig ar beth ni wedi gwneud. Byddai'n rhoi tymed bach o amser i chi ateb rein. Gwasgwch pause os chi'n moyn bach mwy o amser mwyn symud ati. Yn gyntaf, mae fullerene, diamond a graphite yn ffurfiau gwahanol o carbon. Yn gyntaf, tanlinellwch adeilad y 3 ffurf hyn ar carbon. A wedyn, cwblhewch y tabl trwy dewis y priodwedd sy'n gwneud y ffurfiau gwahanol ar carbon yn addas ar gyfer y ffordd o'i defnyddio sydd i gweld isod. So, pam ydy diamond yn cael ei defnyddio ar gyfer y byllion drill, graphite ar gyfer pensiliau, a fullerene ar gyfer dosbarthu cyffuriau. Edrychwch ar y lluniau sydd dyn ni, edrychwch ar y bocs yma, dewiswch y gair cywir. Gwasgwch pause os chi'n moyn bach mwy o amser. Dwi'n symud rein trwy rein yn eitha cyflym. So yn gyntaf, mae rein yn sylweddau covalent enfawr. So os ni'n meddwl am pob un fullerene, diamond a graphite wedi cael ei wneud allan o carbon yn unig, a mae yna nifer ddiddiwedd o carbon, so mae'n covalent enfawr, dim moleciwlaeth syml. Mae diamond fan hyn yn cael ei ddefnyddio ar gyfer y byllion drill oherwydd mae fe yn galed.
croesi hwnna allan. Mae graffite yn cael ei defnyddio ar gyfer pensilau, oherwydd mae'n meddal. A mae fullerene, os ni'n edrych ar fullerene fan hyn, yn cael ei defnyddio i dosbarthu cyffuriau o fewn y corff oherwydd mae fe'n gwag. Okay? So mae'r lluniau fan hyn yn gallu helpu chi gyda eich atebion ar gyfer y cwestiwn yma. So, unwaith eto, bydd hwn yn esiampl o cwestiwn haen sylfaenol. Gwasgwch pause os chi'n mynd bach o amser i ateb hon. So, cwblhewch, mae diagram yn dangos adeilad arian, sef metel. Drwyswch y geiriau cywir o'r blwch i cwblhau'r brawddegau sy'n dilyn. So, gan i weld fan hyn, mae arian yn solid, gwasgwch pause os chi'n mynd bach mwy amser, oherwydd bod rhai metel wedi pacio yn dyn. Okay? Mae arian yn dargludydd trydan oherwydd mae'r electronau wedi ei dadleoli ac yn rhydd i symud. Cofiwch, bydd rhywbeth yn dargludo trydan os mae'r electronau neu ionau yn rhydd. Mae arian yn tolcio wrth cael ei fwrw am orthol oherwydd, oherwydd mae'n hydrin. Okay? Mae angen i cofio'r priodweddau yma. Okay? Mae pobl fel arfer yn cael ei cymysgu lan gyda hydrin a hydwyth. A ffordd fi'n hoffi meddwl amdano fe yw hydrin yw ni'n trin metal. Os ni'n trin metal gyda morthwyl, gyda hammer, byddai'n newid siap. Hydwyth yn meddwl mae'n gallu tynnu mewn i gwifrau. Wel, sawl gwifren, fi'n cofio fe fel 8 hyd o wifren. Okay? So os chi'n gallu cofio 8 hyd o wifren, byddwch chi'n cofio beth mae hwnna'n meddwl. So hydwyth. Okay, cwestiwn nesaf. Okay, so mae hon yn siart llif. Mae'n dweud mae nwy methan yn cynnwys yr elfennau carbon a hydrogen. Mae'r siart llif yn dangos yn cael ei defnyddio i adnabod y math o sylwedd sydd i gael mewn sylweddau gwahanol. Defnyddiwch y siart llif i cwblhau'r tabl. So, cwblhau'r tabl a rwch llythyren aba neu C sy'n fwy o tebygol o fod yn fythan. So, yn gyntaf, mae'n chi defnyddio'r siart llif i ateb rein. Gwasgwch pause os chi'n mynd bach o amser i wneud hon. Fi yn rhedeg allan o amser fan hyn. OK, gen i mynd trwy'r ateb. So, wrth i ni edrych fan hyn, mae A, ymdoddbwynt uchel, dargludo os yn tawdd yn unig. So, chi'n gallu gweld lawr y gwaelod, bydd hon yn ionig enfawr. Okay? Mae B gyda ymdoddbwynt isel. Os mae'n isel, bydd hon yn moleciwlaidd syml. Yr un olaf, ymdoddbwynt a berwbwynt uchel, so bydd hi'n dod lawr fan hyn, a dwi ddim yn targludo trydan, so bydd hi'n mynd draw'r ochr yma, a bydd hon yn cofalent enfawr. Okay? Yn un gwybod fan hyn, methan, CH4. Wel, os ni'n edrych, mae carbon yn anfetal, mae hydrogen yn anfetal, felly, rhaid bod hon yn bondio cofalent, okay? A mae fe'n syml, so bydd sylwedd B yn fwy tebygol o fod yn fythan. Bydd A yn sylwedd ionig, achos mae'n dargludo pryd mae'n tawdd. A bydd C yn enghraifft o diamond, okay? Achos mae fe ymdoddbwynt a berwbwynt uchel, ond dwi ddim yn dargludo trydan. Bydd hon ddim yn rhywbeth fel graffite, achos bydd graffite yn dargludo trydan. Gael ei symud ymlaen. So, unwaith eto, rhoi lot o data i ni. Fi mae'n chi darllen dros hon, a wedyn ceisio ateb y cwestiwn, rhowch llythyren sylwedd A, B, C neu D sydd ddim yn un o'r adeileddau yn habl 1. Okay, gwasgwch pause os chi'n mynd bach mwy o amser fan hyn. So fi'n mynd i dweud pa un o'r sylweddau yw pob un o'r ein. So A, ymdoddbwynt a berwbwynt uchel, dargludydd trydanol gwael. Okay, mae hwnna yn cyfateb i'r covalent syml. Mae B, 3550 427, mae hwnna'n uchel. Okay, so gallu fod un o'r ein. Ond mae'r dargludydd trydanol yn gwael. So bydd hwn yn enghraifft o covalent enfawr. C fan hyn, okay? So ymdoddbwynt a berwbwynt uchel a dargludydd trydanol da. Wel, dwi hwnna ddim yn cyfateb.
So, yr un sydd ddim yn rhan o'r aldeiladau yw C, gan ni just gwirio. D, fan hyn, ymdoddbwynt a berwbwynt uchel, ond da wedi hydoddi, mae'n dweud dim ond yn tawdd neu mewn hydoddiant. So, C, fan hyn. A reswm byddwn ni'n rhoi ar gyfer hon, yw byddwn ni'n dweud bod C gyda ymdoddbwynt a berwbwynt uchel, ond gyda dargludydd trydanol da. Bydd hwnna'n digon da i ni cael 2 marc ar gyfer cwestiynau yma. So dyma D, B ac A mewn I trefn fan hyn. Cwestiwn nesaf. Diagram yn dangos model allwn ni defnyddio cynrychioli adeiledd metel. Defnyddiwch y model hon I esbonio tair priodwedd sy'n nodweddiadol I fetelau. Meddyliwch am hon, meddyliwch am priodweddau nodweddiadol I fetelau. A sut byddwn ni'n gallu esbonio rhain? Fi moyn chi gwasgu pause os ydych chi moyn mynd dros moyn bach mwy o amser I wneud hon. Yn gyntaf, gallwn ni dweud bod ymdoddbwynt a berwbwynt uchel. A gallwn ni esbonio hon gyda grym electrostatig cryf. Mae hon yn digwydd rhwng y môr o electronau a'r haenau o ionau positif. So, rhywbeth arall byddwn ni'n gallu dweud ar gyfer metelau yw bod nhw'n dargludyddion. A'r reswm dros yna yw oherwydd mae yna electronau sydd yn dadleoli ond mae electronau yn rhydd I symud ac I dargludo'r trydan. Gallwn ni dweud hefyd bod dyn nhw dwysedd uchel. Hon yn un sydd ddim yn cael ei trafod lot. Gallwn ni dweud hon oherwydd mae ionau wedi pacio yn dyn. Gallwn ni hefyd dweud ymddiheuriadau, bod nhw'n dargludyddion gres oherwydd mae yna electronau sydd yn rhydd I symud. Neu hefyd gallwn ni dweud bod nhw'n hydrin neu hydwyth. A'r reswm am hon yw bod yr haenau o ionau yn gallu llithro ar draws y gilydd, ond bydde dal yn aros gyda'i gilydd oherwydd grym electrostatic rhwng y môr o electronau a'r haenau o ionau. A'r un olaf, bod e'n galed. Pam ydy e'n galed? Mae yna bondiau metelig cryf i'w gael. So da iawn, so ni'n edrych am 3 priodwedd fan hyn. Fi wedi nodi lawr nifer o priodweddau gwahanol ar y Cemeg dros rheina. So, yr un olaf fan hyn, nawr. So, solid gydag ymdoddbwynt uchel yw magnesium clorid. Yr unig pryd mae'n dargludo trydan pan mae'n tawdd neu wedi hydoddi. Disgrifiwch y newidiadau electronic sy'n digwydd pan fydd magnesium clorid yn cael ei ffurfio ac esboniwch eu priodweddau yn hermau bondio ac adeiledd. Gallwch defnyddio diagramau fel rhan o'ch ateb. So fi ddim yn ei wneud y diagramau achos oedd hwnna'n rhan o'r gwers diwethaf. So fi'n edrych ar magnesium a clorin. Dyma ble byddwn ni'n cael magnesium yn trosglwyddo electronau i'r clorin sydd gyda 7 electron yr un, fel hyn, I ffurfio rai ionau. Mae hwn yn rhan o'r uned diwethaf, os ydych chi'n edrych dros hwnna, edrychwch ar y fideo diwethaf, ond fi moyn canolbwyntio fan hyn ar y priodweddau mae fe'n nodi lan y top. Solid ag ymdoddbwynt uchel yw magnesium clorid. Pam os dyfa ymdoddbwynt uchel? Ymdoddbwynt uchel oherwydd mae yna bondiau cryf. Gallwn ni sôn am y gair electrostatic yma yn y dellten ionig. Mae'n dweud yr unig pryd mae'n dargludo trydan, pryd mae'n tawdd neu wedi hydoddi. So, gallwn ni sôn fan hyn bod pryd mae'n solid, yw'r ionau yn sownd yn y dellten. Ond fel hylif, so yn tawdd neu wedi hydoddi, so byddai'n rhoi hylif neu'n tawdd, hydawdd.
ymddiheuriadau, bach yn sgribl fan hyn. Okay. Mae'r ionau yn rydd ac felly yn gallu dargludo trydan. So fel cwestiwn fan hyn, 6 marc, a byddwn ni'n cael nifer o farciau ar gyfer llunio'r bondio. Edrychwch ar y sesiwn diwethaf, sgwyn mynd dros hwnna. A wedyn y gwahanol priodweddau yma sydd angen i chi ddisgrifio. Y rai mae fe'n dangos dweud yn y cwestiwn, so darllenwch hon yn fanol gywir wrth i chi wneud nhw. Okay, so diolch yn fawr am ymuno fan hyn gyda'r sesiwn yma ar priodweddau. Fi gobeithio bod chi wedi dysgu tymau bach. A gobeithio bod y sesiwn yma wedi helpu chi gyda'ch adolygu yn symud ymlaen tuag at eich arholiadau TGAU yn yr haf. Diolch yn fawr.